namano. Paridana susupan na panatabo. Inoko po na rin niya na panugot. Hami na yung manutor. Ihami naman na marang gilison. Asa sa mga pagkakalis dua. Makuling tataganing manghihut ungunguluan. Asa horas dalagabi hami na marhamarang itong takas marsipaluluan. Matutu. Ban maso alalui tune bata mula jari na majadion ulu nagabi si majujung. Na majadion mata nagabi si manonggor. Na majadion pinggol nagabi si manangi. Iya. Na majadion tangan nagabi si mangiro. Na majadion pat nagabi si majojak. Asa jujung perhora sa panggabian dihami sa luna na marhamaranggi. Jala Panginoon nami dioloy amata na martua rewata. Manata manongkor amata na martua rewata dihami na maramarangi. Asa tujulan na riyon. Ojak dihami akka hasutunon do akka hana maramarangi. Panggabian parorasan do ay pason do kajang nimul rapor akka artay. Bami kalau alu-alu tude batamu do jari. Gabi. Mulai ada mana amang alu-alu. Alu-alu dan memacolo musik. Tu anak-anak Tuhan Yesus Kristus doktor di Berbadia. Asang dia totong di kita di Berbadia sudah kami nama rangjon. Asa une-une sudah akka kami ojak akka paronas paggaweni pa majomang alu-alu. Boleh ada mamang nung dia lolokoy. Jala lolot lang matulia na lolo. Tu si tuan na toro, tura sa panggonggomin, tu kepala desa, do tu sudah bondulon. Bama lolo. Iya. Matatabaringin marusak bijabi. Horas to di madingin tupaw niyo puta na martua ulazari. Ang dia matutulan niya ron, manupa mamaso. To dini na ulazari asa nila dihami para sa panggabani. Debatar panopa. Hami na tinupana hasutuno dison narani ro majalo pasu-pasu ni Tuhani. Ba majolo amang gondang mula-mula marmula ro dauli. Marmula ro nenggan ba majolo gondang mula-uli. Nung nga dia lulok ko nga di bet ko be gondang Panginoon ni mas ba madolo gondang somba asa masomba mi tu amat na martua de bata asa kadila di hami nahu Panginoon hami. Mamang ko Sama-sama, Mang. gondang na Panginoon. Ang dia matutulan ni Reon, lihat panggabian parona sani. Laos dapat tokon damang ma, gondang liati. Asang dia sudah une, dia ka hamin na maramarangi. Dison hamin yang masih siukan, masih alup-alupan. Ba majolo gondang na partusi. Gabi.
sironomu. Jala malutong arong silaksanomu. Sonari mebek kamu, pakiluhan mo kutang. Olo. Neng sibuk di mana apa? Olah. Namo dia kalui dah. Buah ada kami. Namo dia kalui dah kang itu. Malah deh. Magidugod ng malaksong ate katua. Oh, mau dia next Amang batu kolgor pergot si Gabi, Gabi. super lompat Gabi. Parkibo na malo partagarik na malo. Gabi bang gabi. Par musik na tiyo par sulilim na walo. Si tolo si pio. Gabi amang gabi. Ang suro nung atakas di botoho. Gabi. Bal pa musik na hobar tu si. Kupatak kacami memang. Oh, apalagi mau di patakas. Patah kacani. Iya. Habis berarti ini apa? Unggu gusuan Amang parmusik namin, Gabi. kemarin dede, Oh lama. ba lu majoguting mi, asa guting na jogal, gabi gali-gali, natohoro, nabuyak ka, naputor parira, gabi, Oh, parali-ali, natohoro si batu, nabutong si panak, namali. Ayun. Ba majalokon dang mi, asang susune, une-une, dalaturi. Oh. On. Ba managirang galang sa rawa dun ko, Nagsiakan langsung mana ba maksud na? gol langsung ng marang ko. Nagsiakan langsung. Rohamo.
Ngadayu. Mana? Adi Engkol. Ngadayu dia pa mama. Hehe. Siuk, siuk. Ngadayu dia pa mama. Alea sama rempas-rempas doa kami ba? Oh. Jalo, jalo. Oh, pita-pitana. Masih papumuak kamu, masih papumuak. Oh, lah bengkel lagi deh. Bengkel lagi. Bat. Iya. Pas na iba. Pas na. So namang maso sini. Anak ko kido amorao. Anak ko, gabi, gabi. Asa ingon akka dahangon. Binuat tau toras tiang di sopo di balian. Namurju mana toras dapat persaulian. Matutu. Kido asa anggiat tujulan neron. Dapat akka gebe kamu. Burju kamu tu naturas tau nate. Oh, lo. Apa tu lamang na pas na. Roma, Roma. Soma. So.
oleh tema amang nungari para sa tamu Panginoon namin. Alay, digijang ni salu na ihulat yang nilay ng ilo, mabaiboy songonon. Panginoon namin, jolay deho masayo Panginoon namin, kundak sa tiyo-tiyo. Nahuli Tangyang bang nahuli di- di nahuli nangi. bang nahuli bang takas bang. Holabi ang nanipe, tangyang nilay ng ilo. Hula-hulatan eh. Oido, Iyo. atong ano pe polo puti Panginoon namin ano pe di pesatan. Grabe bang. Pasipul macam ah, pasipul macam. Bang Huli ate, magalokod mamang. ng Kasahatan. Jojoy. Binuat Nga daw. Olo, dibuat. Buat mamang, buat. Na binuat tiyo. buat tiyo. Santi. Binatu panguhatan. Ah. Badana makod ng tiyo. Las padom matukod ng hatan. Iwo tulong ng laro, lamne. Ngobi. Silop paubi, sada silop pagadong. Boluau pi mandok, sudah mahita na putan uliat eh. Matu tu. Jadi, bahamu suhut. Siap. Hurak siap dah pihida. So ni din nama dada bila. Oh. Awah hita. Iya. Jadi songonima. Niala manugo dinaruho potangari. Nama alo kamu, asabay kamu majo di hami. Alanunga di sok kami tapak at panamar hula-hula buru. Gabi. Diaka ulau pesta las niroha na ginalo ni boru nami doho takabere nami. Marhitei di son akka pesta olop-olop. Naing marlas niroha hami doho akka raja ni boru nami. Hami saluhutuna hula-hulana sa siakang satu siang gian. Baik kamu maju di hami, amang pargual pargoci, godang mula-mulai, asa marmula na denggang, marmula nauli tu pahon yamata na martua de bata. Olo po kamu mak. Alanunga di bek kamu godang mula-mulai, hulalahami, raja ni pamoron nami mak, mamita godang, alan tu godang ahana mak. Gabi mak. Jadi songoni hima. Petijo. Olo. Ama mamita. Sadama kata. Jadi songoni mak. Tuhan mau usir aja ni ula-ula nami. Neng manotong mahita di bugasan puguni alamanon. Tuhan mau abang permusik. Neng masong pemahami Tuhan mata di batas. Wak songoni nang tula-hula. Asau so pahami hula-hula nami naliat nalulu di son. Baik kamu mamang godako kamu mak. Tada poton siaran langsung. 35. Iya.
pasata mi matu apa ngajan hula-hula. Bauliate mak, dihamuna amang pargual pargutsi. Dohonon nami dihamuna saluhu na raja di boru nami. Widahami do belgani rohamuna sadario dia kana pasahaton. Las ni rohatu hami saluhu na hula-hula muna. Didok na tua-tua na parjolo. Anggia ma tubuh sikoru, tubuh anak tubuh boru, bapak ni siarta duluan darion. Jupang na jinahan na, dapot na niluan na, horas hamu salhu na kapaddalan-dalan. Iya matu. Dia ka na pinatu pamuda di hami, dohonon namin no sonay dok ni si jolo-jolo tubuh mata biswin na didolok ni purbatua. Say tubuh ma di hamu boru doho anak na bisu, dongamu may sa rumatua. Matu. Nuay alanung karo hamu akar raja di boru nami, songod dalamu manompa-nompa, alay ngot do hamu dia kapoda ni si jolo-jolo tubuh. Didok amata nabar tua, si jolo-jolo tubuh, pinasa ni pagarbatu tonggi doho rabuna. Debatado sileho pasu-pasu, alay parhitia mahani hula-hula muna. Nunga tumbalga uli di pasatamu tu hami, anggia ma di pasu-pasu Tuhan ni ulan tangan muna di hutan ang di balian. Horas mahamuna saluhuna, nuai pe akarja ni boru, rodo hami songon manapei hamu, anggia sape nauli, sape hagabion, sape hamoraun, di hamuna saluhuna, poparan ni lain nami, opung aston tujulan neron. Olo kamu ma, amang Gabi ma. molate. Baik kamu mamang. Ay di bugasan do beratku lai. Oh ilo, Ido. Allah, unang. roha mulai. Tarlo jangan apa-apa. Oh sahala pitaho. Hola kalak laipe. Pahopu. Ido. Bapak siarta. Oh. Tole mak. Otak las ni roha duit. Oh. Baik Oh, kamu iya. mak. Godang. Sampai hami. Raja ni buru nami molate mak. Roma ya, Mak.
satu, ya, gabi mak. Jadi hulala, songoni masih ngajan hula-hula, terus mahanta, tawa, tajuk, tapi rumah godang kesehatan terus titiatin. Gabi. Jadi Tuhan mau amang tangguang pansuri, pinahula manugut, nyala potang hari. Ngalu jahi kidahamu, sama paduhi tangan loja. Paidon nama Tuhanmu godang kesehatan las padumu, tu si tio-tio. Kita tuluan, hoi! Gabi mak. Jadi songoni mah ulala, olah ni songoni do lapongan.